Pamiarsa, Pertamina ngwewehin pasokan 1,5 yuta tabung LPG 3 kilogram nyanggra pangrauh Idul Adha. Wilangan inucap nenten rumasuk pasokan normal harian kantos 5.000 metrik ton utawi langkungan 1,9 yuta tabung LPG 3 kilogram. Area Manager Communication Relation and CSR Pertamina Patra Niaga Jatim Balinus, Ahad Rahedi maosang, ring sajeroning nincapang rasa degdeg tur pamarginnyane antar krama mikilingin Idul Adha, Pertamina mastikayang stok BBM miwah LPG aman. Tanggal 26 kantos 29 Juni, paiketan dane ngwewehin stok ring sawatara kabupaten kota sawewengkon Jatim Balinus, anutin pabuat ring suang-suang wewidangan risampun maprakanti sareng Pemda irika. Pawewehan malih langkungan 1,5 yuta tabung LPG 3 kilogram subsidi kalimbakang ring Jawa Timur, langkungan 1,2 yuta tabung, Bali panyatusan tali tabung miwah NTB langkungan 150.000 tabung. Pertamina nyarengang samian baga krama mangda nureksain indik konsumsi LPG 3 kilogram subsidi, mangda pastika kawigunayang sareng krama tuara. Rauh mangkin Pertamina kantun nyobiahang miwah nglaksanayang pendataan subsidi tepat LPG 3 kilogram antuk maundagan ring pangkalan resmi Pertamina sane dados lembaga penyalur LPG resmi tingkat akhir sane ngayahin konsumen antuk individu. Krama sane muatang tabung sida langsung numbas ka pangkalan resmi LPG 3 kilogram, mangda sida polih harga eceran tertinggi HET anutin kaputusan gubernur ring wewidangan suang-suang. Informasi ngenenin layanan Pertamina rumasuk genah pangkalan resmi sida kapolih nglintangin call center Pertamina 135. Cita Maya, Bali Post nguningayang.